So, genau da oben hin möchten wir, denn das ist die Geburtsstätte von Lissabon. Lissabon gilt nachgewiesenermaßen als die älteste Hauptstadt Europas, denn schon tausende von Jahren war Besiedlung hier in der Eisenzeit, in der Bronzezeit. 1.200 vor Christus kamen die Ibera aus Afrika, dann kamen die Phönizier, dann kamen die Mauren um ca. 700 vor Christus. 1.300 vor Christus kamen dann die Römer und ab 300 nach den Römern wurde das Christentum eingeführt. 1.500 wurde es verwüstet von den Germanen, dann kamen die Westgoten, die blieben. 711 kamen die Mauren und führten den Islam ein, die Westgoten verdrängten sie 1037 und 1139 war das erste Königreich gegründet. Also wo immer wir jetzt laufen, bis auf den Waffenplatz, laufen wir dort, wo der königliche Palast stand, mittig. Der hatte natürlich Treppen, Terrassen, Gärten und die Haupthalle mit nachgewiesenermaßen 480 Quadratmetern, die königlichen Gemächer, eine Kapelle und die Küche. Nicht mehr da leider. Mittelalterliche Funde bestätigen zu der Zeit des ersten Königs auch einen Bischofspalast. Zum Erdbeben jedoch wurde oben auch alles zerstört bis auf die Grundmauern und als das Schloss unten gebaut war, wurde die Anlage hier nur noch militärisch genutzt. Anzumerken ist vielleicht noch, dass bis 1950 hier außer niedrig gehaltenen Gärten kein einziger Baum stand. Logisch, Ausblick, Feinde, Angriffe, Überblick, verständlich. Und die Sicht hier in jede Himmelsrichtung auf Lissabon ist einfach grandios. Wir sind drin im Kastello. Und sind sofort auf dem Waffenplatz. Der lag vor der Burg und hier ist die Statue von Don Alfonso, dem ersten König aus dem 12. Jahrhundert. Meine Ausführungen werde ich jetzt gleich beenden, denn hier unten in den Gärten und auf den Terrassen werden wir Objekten aus diversen Epochen begegnen. Anschließend geht es einmal rund oben auf der Burgmauer, wo wir natürlich auch jeden Turm mitnehmen und deshalb genießt die Aussicht. Ein fantastischer, sonniger Tag. Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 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 Ich will nicht waste my days Making up all kinds of ways To worry about all the things That will not happen to me So I just let go Of what I know I don't know And I know I only do this By living in the moment Living my life Easy and breezy Peace in my mind Peace in my heart Peace in my soul Wherever I'm going I'm already home Living in the moment I'm letting myself off the hook For things I've done I let my past go past And now I'm having my fun I'm letting go of the thoughts That do not make me strong And I believe this way Can feel the same for everyone And if I fall asleep I know you'll be the one Who'll always remind me To live in the moment Living my life Easy and breezy Peace in my mind Peace in my heart Peace in my soul Wherever I'm going I'm already home I can't walk through life I'm feeling shitting backwards I have tried I tried more than once To just make sure And I was denied The future I'd been searching for I squirt around And hurt no more By living in the moment Living my life Easy and breezy Peace in my mind So, das ist König Manuel der Erste Der 1505 entschied Schluss hier oben Unten wird ein neues Schloss gebaut Und wir ziehen um I'm a living in the moment I'm a living my life Just taking it easy Peace in my mind Got peace in my heart Got peace in my soul Whatever I'm going I'm already home I'm a living in the moment I'm a living my life Easy and breezy Easy and breezy And now I'm having a moment Peace in my heart Peace in my soul Whatever I'm going I'm already home Living in the moment I don't know why You think that you could help me When you couldn't get by by yourself And I don't know who Would ever want to tell the scene Of someone's dream Baby, it's fine You said that we should just be friends While I came up with that line And I'm sure It's for the best If you ever change your mind Don't hold your breath Look, you may not believe But baby, I'm relieved When you said goodbye My whole world shined Hey, hey, hey It's a beautiful day I can't stop myself from smiling If I drink in there If I drink in there, I'm buying And I know there's no denying It's a beautiful day To send this up The music's playing And even if it's starting raining You won't hear this boy complaining Cause I'm glad that you're the one Who got away Now it's a beautiful day It's my turn to fly So girls get in line Cause it means you know I'm playing this guy like a fool But now I'm alright You might have had me caged before But not tonight And you may not believe That baby, I'm relieved This fire inside Yeah, burn is too bright I don't wanna say it so long I just wanna say goodbye It's a beautiful day And I can't stop myself from smiling If I drink in there, I'm buying And I know there's no denying It's a beautiful day To send this up And the music's playing And even if it's starting raining You won't hear this boy complaining Cause I'm glad that you're the one Who got away Cause if everything I'll take up My time with thinking of I'll break up Then you've got another thing Coming your way Cause it's a beautiful day Beautiful day Oh baby, any day That you're gone away It's a beautiful day Oh baby, any day When I was six years old I broke my leg And I was running From my brother and his friends And tasted the sweet perfume Of the mountain grass I rolled down When I was younger then Take me back to when I found my heart And broke it here Made friends and lost them Through the years And I've not seen the boring feels In so long I know I've grown But I can't wait to go home I'm on my way Driving at the 90 Down those country lanes Singing to tiny dancer And I miss the way You make me feel It's real We watched it turn And say Over the car So lonely Fifteen years old Smoking and wrote cigarettes Running from the law Through the backfields And getting drunk With my friends Had my first kiss On a Friday night I don't reckon That I did it right But I was younger then Take me back to when We found Weekend jobs When we got paid We'd buy cheap spirits And drink them straight Me and my friends Have not thrown up In so long Oh how we've grown But I can't wait To go home I'm on my way Driving at the 90 Down those country lanes Singing to tiny dancer And I miss the way You make me feel It's real We watched the sunset Over the cars So lonely Over the cars So lonely Over the cars So lonely One friend left To sell clothes One works down By the coast One had two kids But lives alone One's brother Overdosed One's already On his second wife One's just barely Getting by But these people Raised me And I Can't wait To go home When I'm on my way I still remember Remember these old Country lanes When we did not know And I know the answers And I miss the way You make me feel It's real When we watched the sunset Over the cars So lonely Over the cars Over the cars So lonely Over the cars Over the cars So lonely Yeah Ed Sheeran Hat es schon hier Auf der Burg gesungen Und auch das Video veröffentlicht Und ich hoffe Es hat euch gefallen Und ich kriege Ein kleines Like Oder ein Abo Dafür Und wir Beginnen jetzt Den Abstieg In die Stadt Denn wir wollen Mal sehen Ob es sich lohnt Den Aufzug Zu benutzen Den ich gerade Auch schon markiert Habe Vielen Dank fürs Zuschauen Bis später